Jona Cherry, membraanika kevätsykis saapatlastele. Membraaniga. Ja siin kanna tagune osa on sellisest läikivast veluurist. Jalanud ise on veluurist ja nina osa katab kulumiskaitse. Krõpsudega reguleeritav. Keel on jalanõu külge õmmeldud siis umbes siin pooles saadik. Ja sees on tal selline paksem tekstiilist vooder, soojem. Sisetald on eemaldatav. Painduvad jalanõud kenasti, saab neid väänata. Mõlemad pidi rulli keerata ja kanna osa on kerge tugevdusega.